Ô célibataire. Allons, debout, pauvre célibataire, vous que la femme abreuve de mépris, abandonnez vos gîtes solitaires où l'on ne voit que des chats favoris. Votre cœur bannissez la souffrance, ne soyez plus désormais soucieux, et saluez avec joie, espérance, le nouvel an qui brille au front des cieux. Car en ce jour de fête universelle, la fille d'Ève absout les amoureux. Sa douce voix attendrit l'infidèle et son regard rend les hommes heureux. En votre honneur, elle fait sa toilette. Elle embellit de fleurs ses longs cheveux. À son faux col rayonnent l'épinglette qu'elle reçut un soir avec vos vœux. Vite, debout, courez donc vers elle. Vous que l'ennui torture tous les jours. Et dites-lui, ma tendre demoiselle, pleure encore mes premières amours. Je suis cruel, barbare et bien coupable d'avoir blessé vos nobles sentiments. Mais mon offense est-elle impardonnable? Oh non. Alors, reprenez mes serments. Mariez-vous, l'Évangile l'ordonne. C'est un devoir sacré pour le chrétien. Aux bons époux, parfois le Seigneur donne la paix de l'âme et le pain quotidien. C'est le souhait, brave célibataire, que je formule en ce beau jour de l'an. À l'avenir, soyez moins solitaire. Rendez des points aux plus jeunes galants.